Делан Элчано аьлла-кх, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Сахьихь Муслим чохь деанчу хьадисехь: «إن لله 100 رحمة», баккъалла АллахӀан 100 къинхетам бу шуна, «أنزل منها رحمة واحدة بين الجن والإنس والبهائم والهوام». Оцу 100 къинхетамах цхьа къинхетам баьккхина-кх цо хӀокху дуьнен чу, иштта адамашна, жинашна, хьайбанашна, акхарошна, кхин йолу са долу хӀуманашна, хӀокху дуьнен чохь са мел долуш йолчу хӀумано вовшийн беш болу къинхетам, и цхьа къинхетам бу шуна, боху пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. «فبها يتعاطفون وبها يتراحمون وبها تعطف الوحش على ولدها». Оцу цхьана къинхетамца хӀокху дуьнен чохь мел долу хӀума вовшийн къахеташ, вовшийн къинхетам беш, иштта хьайбанаш, акхарош шен-шен кӀорнех беш болу къинхетам, и лазийна кхоьруш, цу тӀе ког баккхина кхоьруш, цо шен кӀорни ларъяр, хӀокху дуьнен чохь мел долчу хӀумано вовшийн беш болу къинхетам, и цхьана къинхетам ю бохуш бу шуна, боху пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. «وأخر الله 99 رحمة يرحم بها عباده يوم القيامة». Важа 99 къинхетам АллахӀ Дала къематдийнахь дӀа ма биллина, шен бусалба лайшех и бархьам. ХӀокху дуьнен чохь мел долуш долу хӀума, хӀокху дуьнен чохь мел лелаш болу къинхетам оцу цхьана къинхетам ю бохуш хилча, муха хир бу те АллахӀ Дала къематдийнахь дӀабиллина болу и къинхетам, и 99 къинхетам?